Apa ya? Kecelakaan, Bang, kok? Oh. Nomor apa? Motor. Nah. Ini juga parah, kok. Iya.